noson braf a heulog, teithiodd dyn heglog a'i wallt hir coch fel gwaed yn llifo lawr dros ei ysgwyddau ar gefn beic. Roedd yn taflu baw ffug ar y llwybr yn y parc. Roedd y dyn wedi cael diwrnod hyll ac roedd eisiau bawb ac roedd o eisiau bawb arall cael diwrnod hyll. Felly, hefyd. Ond, wrth iddo chwerthin fel hyena ar bawb oedd yn baglu dros y baw ffug, hedfanodd fel colomen dwp yn syth mewn i foncyff tew a pigog goed, goeden enfawr yng nghanol y parc. Wrth iddo gorwedd ar llawr oer, cwympodd llythyr bach o'r ganghennau tenau y coed. Cododd y dyn yn gyflym, ond petrusodd am byth teimlodd fel oes cyn iddo agor y amlen. Wrth iddo agor y amlen um, arsyddus, um, taranodd sŵn hapusrwydd trwy ei glustiau mawr fel eliffant. Taflodd, yr a, taflodd e'r amlen mewn i dŵr dwfn gludiog brwnt a redodd fel y gwynt gan, gan fod sŵn hapus fel henllef iddo, iddo fe. Um, roedd y sŵn yn toddi ei ymennydd. Brilliant.